Hér kemur, hann var styðst nú svolítið í Húseyk í gamla daga, að þegar ég var krakki þá var ævinlega alltaf kafi snjó hérna á vetrum og þá var ekkert verið að ýta göturnar, heldur mestalagi í svona tróða eitthvað. Þá var einn gamall frændi minn sem var svolítið svona bilaður á sinninu. Hann ferðaðist með hest og sleða og hérna flutti kolapoka og annað til fólks. Og hann fór svolítið illa með hestinn eins og reyndar var nú altítt hér áður fyrr. Þetta heitir þegar véltæknin bregst. Hvílík ókjör af snjó í einu litlu þorpi. Hestur sem þrælar daglangt með þungan sleða í togi, alveg að þrotum kominn. Nemur staðar og nötrar, niður höfuð hneigir, gufa frá grófum hárum, gýs upp í vetrarkuldann. Karlinn umhverfis ækið, argandi vitlaust dansar. Pískar hrossið hrygginn, húðin særist undan. Áfram slefast sleðinn, slóðinn hlykkjótt að þreytu, höggin hætta að duga, hægt og hægt linnir látum, lítið þýðir að streitast. Þá hesturinn hýstur, hurðin lögð að stöfum, komið með knippi á stallinn af kjarnmiklu góðu heyi, fatan fyllt af vatni, svo fellur háls hesti harðleikinn karl og grætur. Hann niðrast alltaf að kveldi og einnig í skjóli nætur. Kollhúfur leggur klárinn og kærir sig ekki tárin. Prími viður grætur, ríkir víða vonskutíð, veðra kvíða brýnir, ólma stríði erg og grín, enga blíðu sýnir. Á gömlu uppfinningunni stóð á sínum tíma mesta þokkagyðja Íslandssögunnar, síldarstúlkan, með gula svöndu og örlítið hreistur á kinn, ósvikinn fegurðarblett. Og gamla uppfyllingin var athafnasvæði þeirra sem sóttu flóann og þekktu til miða trillukallanna. Þarna ýttu þeir á undan sér kerru eða börum sem tístu eins og óþekkt fuglategund. Nú gamla uppfyllingin áþekkust túlípanaakri. Bylgjast hana litaglaðir túristar, komnir að skoða sjávarspendýr án þess að fækka þeim. Þau heilagar kýr hins nýja siðar. Á gömlu uppfyllingunni sjást ekki lengur veiðarfæri. Þau flokkast undir sóðaskap og trillukall úti fyrir verbúð myndaður viðstöðulaust eins og dýr í útrýmingarhættu. Eftir sín mér tókst að þekkja það